O te inwestycje mieszkańcy zabiegali od dawna. Miasto rozpoczęło remont chodnika przy ulicy Świętosława w Dębicy. Odcinek liczy blisko 700 metrów. Prace obejmują ułożenie nowej nawierzchni chodnika z kostki brukowej oraz wymianę kremżników betonowych i obrzeży na nowe. Za mną powstaje 600. Prawie 80 metrów chodnika przy ulicy Świętosława przy drodze powiatowej. Miasto w porozumieniu z Zarządem Dróg Powiatowych Dębickim realizuje całą inwestycję. Najpierw zarząd realizował swoją część, teraz my. Przetarg został przeprowadzony przez miasto z pieniędzy miejskich, długo wyczekiwany chodnik. Tutaj była jakościowo ta nawierzchnia już dosyć zniszczona i mieszkańcy o to dosyć długo prosili. W związku z czym cieszymy się, że doszło do porozumienia i że ta inwestycja powstanie. Ruch dosyć jest duży tutaj przy drodze powiatowej, w związku z czym e, dzieciaki, które tu chodzą i do świetlicy, i do szkoły, i do kościoła, i w drugą stronę też w stronę miasta, też do, do, do kościoła, e, no wymagało to na pewno takiej interwencji. Ma być zdecydowanie bezpieczniej. Inwestycja wyniesie ponad 280 tysięcy złotych, przetarg wyłonił wykonawcę, pracę wykona zakład usług miejskich. Remont chodnika zakończy się jeszcze w tym roku.